Ҫак шӑматкун республикӑри мӗнпур физкультурӑпа спорт учрежденинче сывлӑх кунӗ иртет. Ҫавӑнпа кӑмӑла каякан спортзала, катока, бассейна тата ытти ҫӗре тӳлевсӗр кӗме пултаратӑр. Сывлӑхпа спорт кунне кӑҫал республика Пуҫлӑхӗ хушнипе пуш уйӑхӗнчен ирттерме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗнче, юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче, чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче, раштавӑн 20-мӗшӗнче сывлӑха чаплӑ спортзалсенче тӳлевсӗрех ҫирӗплетме май пур. Ҫак канмалли кунсенче Валериан Соколов ячӗллӗ ача-пӑчапа ҫамрӑксен шкулӗнче алкоголизмпа наркомани сиенӗ ҫинчен лекцисем итлеме, «Волга» стадионта футбол выляма пулать. Унсӑр пуҫне Шупашкарти 10-мӗш шкулта бадминтон, сӗтелҫи теннис, волейбол вӑййисенче ӑсталӑха туптама юрать. «Спартак» физкультурӑпа спорт комплексӗнче бассейнра ишме, тренажерсем ҫинче шӑм-шака ҫемҫетме пулать. Ҫӗнӗ ӑру хупӑ катокра ушкӑнпа килсе вӑхӑта усӑллӑ ирттерме май туса парӗҫ. Регина Кубайкина, Республика.